Kontrakan tu mungkin ndak tapakai dek urang lah, bekas gudang nan kami barasiahan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, basobok jo Opetra Kolak baliak, yo. Kini basobok ko ajo adiak dari kawan ko. Namonyo Adi. Ado kakaknyo kawan akrab awak ko. Kebetulan Adi kini basamo jo awak, dunsanak. Awak kini ka bacarito-carito dek Adi. Bacarito-carito dan pengen tahu baa Adi ko sabananyo. Kampuang ma, Adi? Asli Paninjauan. Paninjauan Padang Panjang, eh? Padang Panjang. Padang Panjang. Tahun bara Adi lahia? Lahia tahun 1985. 85, jadi ketek baru, dunsanak. Jadi Adi ko 10 tahun tuo awak pado inyo, tapi inyo sukses pado awak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, Di, buliah, kalau buliah tahu, Petra, Di, perjalanan hidup Adi baa lah. Jadi, sebagai bahan motivasi lo untuk awak leh, atau untuk adik-adik awak, atau untuk rekan-rekan awak samo-samo seperjuangan. Itu jadi. Luluih sekolah 2005, sempat lo jadi kenek karajo di bengke dulu di Padang. Sekitar lebih kurang setengah tahun lah. Setengah tahun tu, yo, banyak lo lah nan bisa diambiak di bengke tu. Iya, iya, iya. Oh, mode sempat dulu nan indak pernah lupo dari kecek bos tu. Pado saat mambuka bauik, iya, iya, bauik-bauik motor tu, tangan nang co tangan urang pandai di piriang malantiak-lantiak. Ndak bisa karajo bengke ko, ya. Dari situ lah awak tapikir, ndak ka mungkin lo awak ka jadi tukang bengke sataruihnyo tu. Iya, iya, iya. Jadi itu motivasi mah ya, Di. Iya. Ke Jakarta tahun 2006 lah. 2006. 2006, pertengahan 2006 lah. Tibo di Jakarta, Adi langsuang dapek karajo atau bausaho dulu atau baa gitu lah? Sempat dulu pai ka Depok. Ka Depok manumpang lah sekitar setengah bulan dulu jo dunsanak Depok kan. Nah, Depok, ya. Terus? Manggaleh kaki limo. Manggaleh manolong-nolong lah, manggaleh dunsanak, nolong kawan kan. Pokoknyo bisa makan lah. Nan digaleh baju, sarawa atau? Ado dulu aksesoris, topi, iya, macam-macam. Macam, ya. Setelah itu, kama langkah Adi selanjutnyo? Kan sudah tu kan ndak tahan di situ doh. Jadi, atau karajo Adi jo urang, atau Adi mambuka karajo sorang gitu? Ado dunsanak wakatu tu, iya, manjapuik kan. Iya. Disuruahnyo lah bakarajo di yayasan kan. Yayasan, ya. Di yayasan, alhamdulillah, lai agak elok lah iduik wakatu tu. Iya. Walaupun alhamdulillah iduik cukuik untuak bulan ka bulan, tapi sangaik mambantu, iya, salamo karajo di situ lah. Bara lamo di sana? Lebih kurang setahun. Oh, lah setahun karajo di situ, ya. Setahun. Ya. Jadi mungkin Adi resign, ya, keluar dari situ. Iya. Setelah itu, oh, dari sinan Adi kama lai gitu? Wakatu habis dari yayasan, sempat karajo di perusahaan periklanan, Periklanan, ya. Samo keluarga juo. Samo keluarga juo, iya, iya. Di situ cukuik lamo, sekitar 3 tahun labiah lah. 3 tahun itu? Iya. Cukuik lamo, cukuik bertahan di situ, ya? Cukuik bertahan di situ. Berarti cocok karajo jadi berarti? Alhamdulillah, cocok, karajo cocok, sarato untuak motivasi bertahan sagalo macam, untuak semangat nan diagiah samo nan punyo perusahaan itu bagi keluarga, ya, cukuik-cukuik banyak, nah, tarimo kasih. Oh, anak bara? Anak baduo. Anak baduo. Yang rumah urang apo anak? Itulah, nan ciek. Rumah ni urang Jawa. Jawa Timur. Jawa. Ya, udah, Pak. Tu kan samo je tu. Iya, iya. Pokoknyo ado urang rumah. Iya, iya. Urang rumah, mau urang Jawa, mau urang ma, yang penting kan lai barusi kan. Iya, iya, iya. Itu ndak paralu lah ni. Jadi itulah. Jadi dunsanak, Adi ko 30 bara umua Adi kini ko? 35. 35 tahun umua Adi, tapi nyo lah malalui berbagai macam pekerjaan nan nyo lalui. Apolagi sekarang kini alhamdulillah nyo lah agak mulai sukses ya. Kini Adi karajo lah buka usaho sorang atau masih karajo jo urang atau baa? Alhamdulillah, usaho ketek-ketek lah untuk batahan iduik, ya, saketek-saketek, alhamdulillah. Oh, jadi kini Adi di parfum aja deh. Ya. Di parfum, parfum, a namo parfum Adi? Di namo toko namo Tuan Parfum. Namonyo Tuan Parfum dunsanak. Batampeknyo di ma tadi? Di Jakarta Timur. Jakarta Timur. Di Tanjuang Pariuak, di Cilincing. Cilincing ado lah. Cilincing. Terus? Di Serang. Serang ado. Serang samo di Balaraja. Alhamdulillah lah, begitulah rasaki nah dunsanak. Dak sangko Adi tu model itu dari dulu kan. Awak basobok jo kakaknyo, nyo dulu pernah awak basobok jo nyo ko. Cuman awak dak terlalu kenal, awak terlalu kenal jo kakaknyo. Dan kakaknyo mungkin alhamdulillah kini lah sukses lah model nyo lah sanak. Jadi hidup ko dak dapek di awak, dak dapek ditantukan perjalanan hidup awak. Walaupun urang tu dulu model iko, jan anggap misalnyo nyo susah dulu, ka susah se taruih, itu dak mungkin lah sanak. Nyo ado perjalanan hidup ko, ado proses awak untuk mencapai satu kesuksesan. Ha, terus, alah namo di keluarga, anak baduo, nak di dak. Jadi dulu Adi sebelum menjadi seorang, namo ko, pengusaha lah, jadilah pengusaha kecil atau buka usaha parfum ko. Usaha ketek-ketek. Usaha ketek-ketek ko. Jadi, baa perbedaan antara hidup Adi nan dulu samo jo nan kini gitu? Kalau dari segi ekonomi, ya alhamdulillah lah. Dari, dibandingkan awak dulu baru masuk ka Jakarta kan, baru mambuka galeh di kaki limo, baa kecek urang, galeh takambang ari ujan kan. Iya, iya. Jatuah ka dalam aia mato, gitu. Jadi kini alhamdulillah lah, lah batoko walaupun mangontrak-ngontrak suok je kida, manumpang ka urang, untuak cari makan jadilah, alhamdulillah. Tanyo dari ati ka ati ko deh. Ado ndak pangalaman Adi nan paliang berbekas sampai kini? Wakatu mulai bausaho lah. Wakatu mulai bausaho itu, yo namonyo awak marintis. Kadang bajua bali lai, tapi cukuik untuak makan sajo. Nah, kami bakumpua badunsanak batigo. Ya. Kontrakan ketek, nan kakak model tu pulo kan, gaji cukuik untuak makan. Nah, kadang-kadang untuak ka dimakan, harus manunggu dulu kadang pulang karajo. Kadang nasi putiah jo mi pun lauak dimakan juo. Jadi, yo bana sulik wakatu iduik partamo mulai-mulai marintis itu. Acok makan jo nasi putiah, kadang-kadang pai karajo pun acok bajalan kaki. Ongkoh tu 2.000 nyo. Tapi manenggang pitih 2.000 ko, bialah bajalan kaki. Kakak ipa kan, kadang kesempatannyo mambungkuih nasi putiah. Jadi siang kan agak anu untuak ka ongkos. Jadi bisa awak balian untuak ka lauak makan siang. Pulang karajo galeh batutuik model tu pulo. Maimaik-imaik pitih supayo bisa barubah. Takumpua pitih saketek banyaknyo, labiah mamiliah bajalan kaki daripado naiak angkot. Itulah perjalanan hidup. Sadonyo urang pasti mangalami hal-hal seperti itu. Mungkin ado mungkin urang nan labiah parah daripado awak. Di sini awak bisa bersyukur, awak masih punyo kelebihan, masih punyo diberikan kelebihan rezeki oleh Allah kan, dibandingkan orang-orang yang lain. Jadi kontrakan Adi itu kondisinyo seperti apo? Di baa kok sampai batigo Adi di situ? Kalau kontrakan batigo, jadi model ko. Jadi kakak awak yang gadang ko tingga di kontrakan, yang namo kontrakan tigo los, tigo los ka balakang, ruang tamu, kamar jo dapua. Iya, iya. Jadi kakak kadang-kadang tingga di situ. Awak mangontrak di muko kakak ko cuma sakamar sajo. Kamar. Jadi mukonyo mangontrak sakamar tu sajo tu, ya namo kakak lah bakaluarga kan. Tu ado lo kakak di ateh awak surang lai kan, wakatu tu sadiang ado masalah, jadi kito bakumpua wakatu tu batigo. Kontrakan tu mungkin ndak tapakai dek urang lah, bekas gudang nan kami barasiahan. Iya, iya. Ah, itu nan kami barasiahan, kami cat, kami sapu, kami kosek samo aia. Ah, di situ kami tingga. Itu labiah kurang ado sekitar 1 tahun lah. Iya, iya. Tingga di situ. Nah, untuak makan, jadi kakak ipa nan manolong makan. Iya, iya. Ah, makan, babali bareh kan. Ah, dimasak dek kakak ipa. Jadi kalau makan ka rumah kakak. Ah, jadi kalau untuak lalok namonyo pindah ka kontrakan nan ketek tadi gitu, nan dibarasiahan tadi. Kemudian harapan Adi ke depan baa gitu lah. Mancaliak kawan-kawan awak dulu nan alun barasil, ado ndak perasaan Adi atau niaik Adi ka kawan-kawan di kawan den model iko, dunyo barasil deh, gitu-gitu, kiro-kiro. Yo, untuak kawan-kawan, yo, mudah-mudahan ya, mudah-mudahan ya tambah samakin tahun samakin elok je lah ekonomi ka muko. Iya. Urang dapek juo labiah elok untuak ka mukonyo bagi diri sendiri atau keluarga. Oke, kini kan COVID-19 kini, Adi. Jadi, baa omset Adi kini tu lah? Dibandiang sabalun pandemi COVID-19 ko, yo turun lah. Turun. Nah, 30-40% lah. Ada begitu. Tak semua orang mungkin merasakan hal-hal yang sama, apalagi awak sebagai tukang dendang kan. Ndak ado omset tadi. Iya, iya, iya. Mano omset urang baralek, ndak ado urang sana. Ah, kalau urang-urang manggaleh lain lah. Kalau kami tu tukang dendang, iyo manangih sana. Ndak ado urang baralek. Kami dari sini, kami dari pitih. Iya, iya. Jadi payah kalau awak sebagai seniman kini sangat payah. Di sia lah senimannyo kini, apalagi seniman Sumatera Barat. Ya kan? Kami sangat payah lah sana. Bukan kami mengeluh, ndak. Cuman kami curhat namo nah, itu di. Buliah Adi tahu deh, Bang. Iya, iya. Nah. Ah, jadi kini awak ingin bertanya ke di, atau ingin meminta suatu pengalaman buat Adi. Ah, kiat-kiat bagi perantau-perantau nan mudo-mudo kan, nan baru ke Jakarta, supaya nyo bisa berhasil di Jakarta kan. Ah, kira-kira menurut pendapat Adi. Iyo, kalau diliek dari perkembangan zaman, ya, tu tiok-tiok zaman babeda-beda lah. Ya. Kalau kini bagi yang mudo-mudo, yo bapandai-pandai lah untuak dunia hiburan malam, ya, ya, bausaho, yo sabana-sabana bausaho. Jan pai bausaho kini kan, bisuak pai bahiburan tu pitih labiah lo. Ah, tu bulang lo liak. Iya, iya. Tu dapek sinan, abih sinan sajo. Iya, iya. Dapek kan, bausaho, ditabuang-tabuang saketek banyak untuak mambuka usaho. Iya, iya, iya. Jadi, demikianlah dululah wawancara singkek awak, yo. Jo adiak awak, Adi, kan. Ah, iko adiak dari kawan akrab awak ko. Kebetulan mungkin suatu saat nanti awak ka wawancara lo jo kawan awak tu. Kebetulan kini nyo sedang keluar kota, nyo ka Surabaya. Jadi, dak bisa awak temui doh. Oke, dunsanak, sampai di siko sajolah dulu dari Opetra Kolak, ya. Jangan lupa like dan subscribe channel Opetra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.